Victory and Get Together with People of Deopani pu athepi ensi mei kangni. EM Lunsing Teron apei amen pen free medical health checkup kepado. Ningkan 11 arta a-oso kedodun ahem pen avedet. Karbi Anglong Live abirta kelang arat don aphan setame neli Sami Julie Bey ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini prime time abirta angton pen chethan amik sinang. Lakha 24 Deopani constituency angkang Nambor Bagan Mini Stadium Hall along MAC Sarban Telenga pen japonsi Introductory and Get Together with People of Deopani pu amei kangnipon. Deopani MAC constituency a MAC Sarban Telenga kapinkhatpon ateng pen lo charli asong, hamphang asong, rat sai klembangphu anparta saiphu do-an atum pen chetongsi kachethan chimun ajaimek padopon. Sonsi Sarban Telenga kecharipon amei along alohi aman pen ACF Pranab Teron, Suraj Lekthe, Sivaram Rongpi, Sonjit Lekthe, Ranjit Singh Tanti, Rajen Ronghang, Alice Teronpi, Basapi Teronpi lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along kevangji ningkan pho angbong Deopani MAC constituency keparlo an kachingthur lapen monsam aphuthak keklem kedamji aphan kachingki chethan padoponsi mesen pen mei pachunpon. যাতে আমি সামূহিকভাৱে আমি কৰি যাব লাগে। কাৰণ আপোনালোকে জানে, আমাৰ এইবাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলে যি পদক্ষেপবিলাক লৈছে, সেইখিনি পদক্ষেপবিলাক বহুতো মানে আমাৰ ষ্ট্ৰিক্টলি কৰিছে। গতিকে মই এই মঞ্চৰ দ্বাৰা যি আজি সকলোকে অনুৰোধ কৰোঁ, যি বিশেষ আমাৰ এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টটো আমাৰ এইবাৰ সিহঁতে কাৰ্বি আংলং মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত তেখেতেও কৈ আছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ এডুকেশ্যনটো ফাৰ্ষ্ট কৰিব লাগে। গতিকে মই আজি যি আমাৰ টিচাৰসকল আছে, মই সকলোকে অনুৰোধ জনাওঁ যে আপোনালোকে নিজৰ যাতে কামবিলাক সুচৰুকা ৰূপে কৰিব আৰু যাতে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতাত আমাৰ যি ভৱিষ্যত অহা আমাৰ যি কণ কণ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল, তেওঁলোকে যাতে আমাৰ 24 নং দেওপানী আমাৰ উন্নয়ন দিশত বা শিক্ষাৰ দিশত তেওঁলোকে আগবঢ়াই লৈ যাব। গতিকে মই Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 6 arni Mahamaya constituency keparlo Tekke Rongpi arong pen Bampathar Palongni adim along rat aphan panongponsi akejoi pen se kelang asai padopon. Bangso ahut akejoi pen dovai setame keron asai dengpon. Kedamtang Paipai niphai 6 arni Mahamaya constituency keparlo Palongphli adim along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron asarpi mate Karlitang Kaji Ronghangpi Memorial Foundation pu amen irponsi Ayur Medical Team atum pen chelangsi Mahamaya constituency arlo Longphli adim akejoi pen se kelang lapen dovai keron asai dengpon. Karlitang Kaji Ronghangpi Memorial Foundation atum pen kepatirpipon bangso se kelangpon along EM Lunsing Teron amethang ahem along alangli ahin pensi ingpudunlo. Bangso ahut Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron atum chetongdun. Lapen ke-ongdung rong arat atum chetongdunsi akejoi pen se chelangdun rinti. Foundation আছে, তেখেতৰ আইতাকৰ নামৰ যোনটো ফাউণ্ডেশ্যন আছে, তেখেতে বহুত মানে কিছুমান ছ'চিয়েল ৱৰ্ক কিছুমান কৰে, যে এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম। তো তেখেতে আমাৰ গুৱাহাটীৰ আমাৰ প্ৰীতিৰেখা আয়ু care health unit এটা আছে, প্ৰীতিৰেখাৰ প্ৰেচিডেণ্ট দীপজ্যোতি হাজৰিকা আছে, আৰু মই treatment in-charge doctor Himanshu Bujarbarua, আয়ুষৰ ডক্টৰ, লগতে আমাৰ আয়ুষৰ ডক্টৰ আছে, ডক্টৰ জয়ন্ত বৰ্মন আছে, আৰু লেব টেকনিচিয়ান আছে। আমি কিছুমান কি কৈছোঁ, নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া যে আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱ বুলি কৈ আছে, আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱত আমি প্ৰীতিৰেখাৰ লগত কোলাবৰেশ্যন কৰি আমাৰ এই ফাউণ্ডেশ্যন, কাজি ৰংহাংপি ফাউণ্ডেশ্যনৰ দ্বাৰা আমি free Ayurvedic health checkup and medicine distribution, immunity kit distribution, আৰু লগতে আমি medicinal plant promoting health awareness program, তাৰ কাৰণে এটা প্লেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি কেনেকুৱা প্লেণ্টেশ্যন ৰুলে কেনেকুৱা মানুহবিলাকে হেল্প হয়, আৰু অশ্বগন্ধা, গিলৈ, তুলসী, এইবিলাক মেডিচিন ঘৰতে আছে, তো এই মেডিচিনবিলাক খাই তাৰ কি উপকাৰিতা, তাৰ কি গুণাগুণ, কোনটো বেমাৰত কেনেকুৱা, তাৰ কাৰণে মানে প্ৰেজেণ্টেশ্যন প্ৰগ্ৰেম হৈ গ'ল। আমি দুটা দিনৰ কাৰণে ইয়াতে আহিছোঁ। ইয়াতে আমাৰ ডকমকাৰ ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্টিং হৈছে, ইনগ্ৰেশ্যন প্ৰগ্ৰেম হৈছে। এতিয়া আমি 120 পেচেণ্ট অলৰেডি চোৱা হৈ গ'ল। আকৌ নেক্সট ইভিনিং এটা বামপথাৰত এটা প্ৰগ্ৰেম আছে, নেক্সট কালি এটা প্ৰগ্ৰেম হ'ব আৰু এটা প্ৰগ্ৰেম ইভিনিঙো আছে। Bangso akejoi pen se kelang atum lake Guwahati Ayur team atum pensi se langponlo. Bangso se kelang a-doctor amen lake Senior Research Fellow Doctor Himanshu Bujur Barua, Ayurvedic Medicine Specialist Doctor Jayanta Barman, Bihu Artist Association Assam amaiphu Dipjyoti Hazarika atum chetongdun. Bangso ahut EM Lunsing Teron ahin pen pherangke athengno lamthe kejaipon ke, rong rup arlo penang an atum dovai kachonam damji aphan mate se kachelang damji aphan akesung thekpon longsi, alangli pei amen pen panongsi rat aphan kamatha pen akejoi pen se kachelang lapen dovai keron asai dengponlo. Keklem kedam abang aning nangkangsam, non ipong abangke neli puthot kehaithu abangke 9000 abot masi neli kelongpon. Lasi laso arat atum aphan non amat neli kechengsi sai kedengpon abangke lahelo. Konane ahavar ke sadharon la paracetamol imu pen kelongle tame arong chevoji lason ta do. Lasi non abangke dak locally itum Ayush company atum, Ayurvedic company atum, latum pensi itum doctor pen chingkisi pini Karlitang Nelipai Kaji Ronghangpi amen pen foundation enponsi neli pini team doctor la ki Guwahati pen kevang atum aphan, atum aphan hangsi pini Mahamaya Homosi along long phli adim neli kepathikpon do. Lasi pini abang dak neli hem abangke inauguration kuriponlo. Lapen dak abangke medical check up ta free lo, lapen medicine ta dak masi free pipondet. Bangso asai kedengpon kepangcheng arni kapachetonpon lake kedamtang Paipai niphai 6 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang mahang kethek ningkan 50 kechok arni along pachetonponsi bangso asai pangchengponlo pusi EM Teron asangho pen pherangke atum athengno thanpon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang amahang kethek arni ahirjume sitame pajirpon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Ne somar ta bangbang asomar ason lo pacharlidun pen pathekdun nang. Lapen mo arnisi monit nangpaman nang pu pen akhei adat domuchet ahem along penang an atum asomar aphan kachobidun do. Bonta osomar atum keduk kesung pen kachingtang nang ason kedokok ajok kedodun ahem pen kekatjui pa alam penang an klanglo. Kedamtang chiklo jon pho aphrang Diphu Police Station keparlo Birla Joysing Teron arong along kedo Lalu Goula ahem along kachobipon Moti Panika lapen Devi Panika atum asopo Sanjeev Panika arta ningkan 11 hem along asapso alam kachetonte pen ajok hem pen katjuilo. Katjui pa birta kethekdunlong atum pen kepachini ateng pen ridunlo. Bonta konat tong kedamlone, konat tong kedolone kachininedet pen ajok longdundedetlo puta kachobiponvek ahemphu atum pen nangpachinidun. যোৱা নাই, বৰ্তমানতো মই তাৰ birth certificate নাই কৈ কিনে দিয়া নাই স্কুলত, দিব আছিলোঁ আৰু কেইদিনমান ৰখিলেতো স্কুলত নাম লগাম কৈছিলোঁ তাৰ কাৰণে। আৰু তাৰপিছতে ঘৰতে অলপ কিবা কিবি এনেই আৰু সৰু পোৱালি আৰু অলপ চলপ কথা কৈ দিছে আমাৰ ঘৰৰ মানুহকেইটা। আৰু মাজতে আমি খবৰ পোৱা মতেতো ল'ৰাটো মাঞ্জাৰ পৰা কোনোবা উঠাই লৈ কিনে লৈ গৈছে। মাঞ্জাত মানে মোৰ লগৰে এজন অটো ড্ৰাইভাৰে দেখি পাইছিলে। সি কৈছে এনেকা দেখি পাইছোঁ, লগে লগ গৈছোঁ মাঞ্জা চাবৰ কাৰণে, তাৰ পাছত পোৱা নাই আৰু বিচাৰি কিনে। এইটো কোনে উঠাই লৈ আনিছে ইয়াত? উঠাই অনা নাই, মানে দেখা পোৱা নাই আৰু কোন মানুহ আছিলে ভালকে, সিও দেখা পোৱা নাই লগৰীয়াই, মানে পোৱালিটোক দেখা পাইছিলে মাঞ্জাত, বাছ পৰা নামিছিলে বোলে এজন মানুহ লগত। আচ্ছা। তেতিয়া সেই অটোটো ৰখাওঁতে লগে লগে সি দৌৰি গৈছে, তাৰপিছত নাইকিয়া হৈ গ'ল আৰু, মানে ক'ত বা লুকাই গ'ল আৰু। Bangso ajok tongsekot pen Diphu Police Station lapen Manja Police Station along FIR pidamlo. Bonta pini an tame konat tong kedolone mate kithilone kerenglone abirta kelongledet ajok ahem kachobipon ahemphu lapen asarbura atum ningduk chipiponsi nahok le do lapen madu le theklong pusitame 03645431669 anumber along kapachiniji aphan asarbura lapen kachobipon ahem ahemphu atum pen choningripon. 18 তাৰিখে হৈছিলে। হোলী 2 মাহ হৈ গ'ল এতিয়া। মানে হোলী দিনৰ পৰা মানে হোলী খেলিছে, তাৰপাছত তাৰ নেক্সট দিনৰ পৰা পোৱালিটো মানে ঘৰত অলপ ধমকাইছে আৰু এনে সৰু পোৱালিবিলাকতো আৰু কিবা কিবি কৰি থাকিলে অলপ চলপতো কয় আৰু না, ঘৰৰ মানুহবিলাক। কৈছে এনেকা খঙত ওলাই গৈছে আৰু তাৰপাছত আৰু পোৱাই নাই আৰু বিচাৰি আছোঁ আমি আজি 4-5 মাহমান হ'ব হৈছে। আজি তেনেহ'লে আগত FIR দিয়া হৈ গ'ল? অঁ, FIR দিয়া হৈছে। হ'লেও FIR দিয়া হৈছে, হ'লেও এতিয়ালৈকে বিচাৰি পোৱা নাই আমি। এতিয়া মানে ক'ৰবাত যদি কোনোবা দেখে, যদি দেখা পায় যদি আমাক জনাব আৰু। News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 6 arni Nilip MAC constituency keparlo Pangti Kro picnic spot along Nilip BJP Mandal Committee atum pen bangphu kilik kehai achojun amei kangni apor ahut prekjam arat chari asong pen kachingbedun atum aphan kedeng ajaimek padopon. Adap porphai 10 malom pen kepangchengpon amei along Nilip BJP Mandal amaiphu Bapuram Teron pen kachepahemphupon amei along kachetongdun alohi atum aphan Nilip BJP Mandal achunbang Rilipson Teron pensi apor enpon. MAC Pabitra Rongpi alohi sarpo aman pen kachetongdun amei along BJP Karbi Anglong District amaiphu Dhonsing Teron, chunbang Keshop Timung, Nilip MAC Constituency Observer Hun Phangcho lapen ongdung BJP aphan ning kachethe arat atum chetongdun. Bangso chojun ning karong amei ahut NDF lamjai sarpo Sojit Timung, NDF convener Paul Gretson Kathar, Nilip ASDC constituency pen Bhupen Kro, Modon Kathar lapen ari sangho atum methang arat chari asong pen chi-osi BJP arat chari asong along chepa-okdun. Pini kachepa-okdunmi abarim NDF lamjai sarpo Sojit Timung pen BJP along kachepa-okdun alamthe kaningjepon ke CEM Dr. Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen BJP asorkar atum keklem kedam keme ketheklong ajok pensi chepa-okdun nangkoklo puta alangli pen ningje. Pini Nilip Democratic Forum pen Bharatiya Janata Party, BJP along chepa-okdun lake pini Nilip Democratic Forum aphan pini ning ke-oi kedo, pini songja puhian ning ke-oi do ako pen kali. Seta theklonglo Karbi Anglong arlo homosti along 26 ta BJP si haibom. Lasi laso kehai along pini Nilip aphan ta ansi pachingthurji pulo tangte kehai party along, mane Bharatiya Janata Party along, barang pidun pen Nilip aphan ansi pachingthurji aphan bor-idun rong si akemeji pu pen mathasi pini nelitum bang pharo si Nilip Democratic Forum klembang pu vangsi BJP along chepa-okdun. Ladak Pangti Kro Ilitum Lungsepo aphan, Mondol Committee ahin pen, alangliphan man kedo, Karbi apoho pen, Karbi aphansi, apo, pule neli ladak, choro lo, JP kang, itu lok sekali. Binong Timung lapen Mondol Secretary. Nelitum Autonomous Council a CEM. Non alangliphansi, puthot, lun palun aphan neli ke, nelitum media along theklong. Je Karbi akhei aphan hemprek kehang nangji alam abang ke ASDC helo. Pini arni Karbi Anglong arat atum setame BJP arat chari asong atum keklem kedam kemesen pen ajoksi kaprek kaprek asong pen kadokave bang 200 atum BJP along nangchepa-okdunlo. Neli lapen nelitum BJP asong pen setame ning kangsam pensi dengponlo pusi MAC Pabitra Rongpi pen ningjepon. Nilip Mondol pen organize pon Victory Fest kehai a party lo. Pen labangso amei itum pini padopon along kaprek kaprek a party nangchi-osi BJP along ning kachiti kedokok ajoine pini bang 200 sosi kaprek kaprek a party, NDF tame, ba Congress tame, ASDC tame, alangtum dak pini BJP along nangchepa-okdunlo. Lasi alangtum aphan ta neli BJP hoi pen ba Nilip MAC hoi pen ning aklong pen alangtum aphan nelitum welcome lo. Lapen pini itum ongdung apor itum MAC chepahaidet pen itum do-an a workers atum pen keklem kedam jirpo jirpi atum pen anesan kachipui aphansi pini program pithikponlo. Lasi labangso program itum arni keme pini arni lake ilitum kachinghon nei CEM Dr. Tuliram Ronghang mahang kethek arni. Lasi pini labangso arni ilitum Nilip Victory Fest itum kebiponlong, itum ning arong itum chipilong, lake Arnam ahirjume pusi neli kelakhai. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-an si kangton-iklo.